Lagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Cristina, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti drama nga ing kaipatpatangatang dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas a Jactopulos malipatan. Jak may ladawan tinalaos asaem anariknak gapu kadagiti pasamak asaan ko aninamnama. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oh, adto iti kwarta manak ko. Agyaman ak nanang. Agan-anad ka iti syudad kandi mo baybay anti panagadal mo, wan? Wan nanang, sa anak mo ta makibarbarkada. Amuyo day ta. Tamanipod high school balay kan pagadalan lang ti ayan ko. Nasaya at dayta anak ko. Ala, mapana ko nanang. Tamangan nawan to ti pagluganak. Ala, ingka nga rudan anak ko. Ano sama taday talaang ti kwartam ama itad ko. Tinatang abalon mo, di mo liplipatan. Awan nanang. O sige, mapana kon. Umawag ak to no nakasangpet ako ni boarding house ko. Hello, Badet, anak ko. Hello, nanang. Kumusta kayo dito, balay? Okay lang, mat, anak ko. Sika, kumusta mo ti panagadal mo dita syudad? Okay lang, mat, nanang. Naawat yung ka dito text ko itay bigat. Awan nga minon ti allowance ko, nanang. Wan, anak ko, nabasak. Ngamjak mo't din nakareply. Gaputawan load ko. Iso nga inuray ko nga umawag ka. Kasta ka di? Pasensya ka na. Awan ti maipaw it ko itang aldaw. Saan pa'y ngamin ang nakaibaga ni tatang yu iti kwarta kini Manong Elmer. Kun may saan pa'y ang naibiyahe jay natang tayo anak ko. Ngam di ka madanagan. Tapaman ang maila ko day jay. Kun makasarita ni tatang mo tibos na. Agipaw itak adagos. O sige nanang. Di kay unay agdanag. Urayag lang tanti pawit yo. Sana bale, tadamat ni Breka agayam ko ang mabalin ko ang pagbuludan no bilang laan. Agyaman nagtamaawata manak ko. Awan anyaman na nanang. Aywan gayam. Naku na tigayam ko at tulungan na kano ang makastrag iti pagtrabahuan na. Ang mga numarigatan ka anak ko. Saan nanang? Part-time lang matday jay. Isupay nga minapang allowance ko ti masweldo. Di kay madanagan takabailak day to'y nanang. Maalangarod, agan-anad ka dita, anak ko. Asino ngay nga tanti ayabanta at tumulong kan ka amang bunag itinatang tayo lakay? Uray siyaklatan bakit? Kabalak mo't nga uray siyaklang. Ngam lakay. Na mga alata iti katuwak. Isupay man na natangdanan ta. Naimbag ko man o nangina tinateng. Awan mo't ang libre amayaban ita. Ay. Nababangamin ti presyo ita tinateng. Barang umina kumamat iti sumaruno abulan. Wan nga rod lakay. Naimbag kumamat no sarili ta timulat ta. Saan mat nga rod ta supply mat. Sana bali bakit? Agan anos na pa'y laeng. Patsek ang makalungaw tayong tumot laeng.
Anyang naibunag ka di amin ni Bayaw, tinateng nyo di kalsada, manang? Naibunag na siguro Diyak ngamin napan ijay. Tanagituludak iti ubing ijay pagadalan. Kasta ka di? Asino nga iti kadwayo ang nagbunag? Awan isula ang tinagbunag. Ibagbagak ang mga la iti kadwana. Ngam isukanupay atang danan na kunanamot. Sabagay matkid ka. Sapay naglakat tinateng ita, manang. Wan nga rod ading ko. Sapay la kumaatang uminamot. Ay, barbareng. Hala, panawan ka pa'y manang. Inak nga rod kita ni Bayaw no naibunag na aminan. Tano saan? Tulungak, tapno maibiyahe matan. O sige, katagyaman nak ading ko. Nagsarita kayo ka din kini Manong Elmer, lakay? Uwan bakit? Naibangarutan ng tadlata iti kwarta. Gauray saan pa yan ang bayadan dyan natin tayo. Naimbaglaangan tanasing putibos tayo ita. Uwan nga rod. Makaawat ni Manong Elmer. Uwan kayam. Unak man, lumapan ka agipaw iti allowance ni Badet. Mapanak alakay. Yag mo nga rodan ti mapan ko ipaw it. At iti 2,000. Ibagam iti anak ta nga anusan na pailaday ta. Wan lakay. Ala, inak nga rodan iti store. Inak agpakash in. Sigurado nga agur-ura yan ti anak ta. Hello, Badet, anak ko. Hello, nanang. Naala kong timpaw iti ang kwarta. Nasaya at no kasta, anak ko. Ano sampay laang day tawan? Wan, nanang. Umdas da ito nga allowance ko iti nasurok at walawas. Kat, kumusta ti panagadal mo? Okay lang mat, nanang. Manulangan alawas, ag-exam kamin. Kasapulak man ang ti pagbayad ko iti tuition fee. Gaya man niya. Umadani man ang ti panag-exam yo. Ala, di ka madanagan ta ibagakin ni tatang mo. Sapay la ko mga rod, tang huminamot tan tinatang. Uwan nga rod, nanang. Tapno adamat kumasok at ti bambanugyo ka ni tatang. Aywan kaya, bumustamat dagiti kakabsat ko, nanang. Okay dalaang mo, tanak ko. Ngam adadapay laang ay iti pagadalan. Intun madamdamadapay asumangpet. Nasayat nga rod no kasta. Ala nga rodan, nanang. Adapay aramide ka project ko. Umawag ak tumanan intun bigat. O sige anak ko, agan-anad ka dita. At titikid-kid daw manak ko. Agyamanak, nanang. Igaid mo ti agadalan. Kanti kanayon ko nga ibilbilin kan ka. Liklikam ti pan nakibarbar kada. Oo, nanang. Kinapudno na. Awan mo ti barkada. Ken makita yung mo tunggal malpas ti klase. Kat adak-adagos di ti balay. Nasaya at nukasta. Itultuloy mo day tangar aramidam. Saan ka makibarbar kada? Nang ro nakadagiti amom asaan anasaya at impluensyada. Oo, nanang. Ala, ingka nanak ko. Umunakan ang mapan iti pagadalan. Itulod kumot ni ading mo intun madamdama. Kasano itan lakay. Awan maipaw itakin ni Badet. Kat ni, dwalaangan nga aldaw kat agegsam damatang. Parikot ko nga rod bakit. Napanak ka ni Manong Elmer. Ngamawan pa'y maitin na. Ay, kasano da ito yan? Sa payawan tiyan mo ka mabalin na pagutangan. Padasak man timapan mangibagakin ni Cesar. Barang adda kwartana. Uwi nga paiso. Barang adda. Sapay naggigiddan. Maibibos pa yan ti bagas tayo. Panagbabayad pa'y itibil ti kuryente kan danong. Ala, ingkan bakit? Tapno madanon mo iji balay na. Ay, pasensya ka naman, hang. Awan mo ti maipautang ko kan ka. Ay, kasano da ito yan? Ti panag-exam launay ti kaanakam. Naskan ngamin nga agbayad iti tuition na ita. Naigatang kumot ngamin iti fungicide dyan nabatbati ang naglakwak itinatang ko. Di ngay, Boss Elmer, di kayo nang ibaga? Napanmat ni bayaw mo. Ngam na kunana ka nung nga awan pa'y maitad na ita. Maawatan mi mat
Tanababangarod tinatang. Amumot day jay, no adda kat mang taglat na. Nagladaw ka ngamin nga imay manang. Ala, saan na bali ading ko? Padasak man timapan kin ni Kumari Dolor. Barang adda maipautang na. Una manang, pasensya talaga. Napanak kin ni ading ko Cesar. Ngam awan tinautang ko kankuan na lakay. Kasta ka di. Kasano da ito yan? Napanak matlaang kin ni Kumarik Adolor. Ngam awan matlaang. Tanagpapada tayo matitimula anatang. Unay matindi kastoy. Ang daawag mo. Sigurado ani badet-detan. Si kaman ti makisarita lakay. Diyak mo no anya ti baga. Ijay bungarod na kasaritak ti anak ta. Ilawlawag ko kan kuha nati amin. Tapno maawatan na. Maawatak mat nanang, di kay ka di madanagan. Anak ko. Agsardengak pay laang iti panagadal ko, nanang. Sa nabali ta makatawan mat laang. Agtrabaho ak pay laang. Tapno makatulong ak mat laang kada kayo. Nang runa iti panagadal dagiti kakabsat ko. Ay, Sana bale, tayo tuloy kung tumanan inton umay atawan. sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, anak ko. Wan nanang, makita kan maasyanak unay kada kayo kan ni tatang. Ay, napasensya ka na, anak ko. Kinapod na, saan mi akayat kin ni tatang mo nga agsardeng ka. Ngamawan mo't maaramidan mi. Talaga ngamin nga awan pangalaan mi paylaang ita. Kas itinakunak, maawatak nanang. Saan anasakit tinakam ko iti panagsardeng ko. Agsubli ak ijay syudad, tagtrabaho ak. Ay, agpada tangaruden nga agsardeng nga agadal, friend. Wan nga rod, friend. Okay lang. Sana bale, tamay sa laang matatawan. Ituloy kong tumanan inton umay atawan. Wen anusan tapay lang tagtrabaho. Itikas ta, makaurnong tamat. Wan, friend. Maala, agawid tangarudan, friend. Itikas na, makaina na tamatan. Masapatan tumanin asumrak inton bigat. Wan, friend. Imbag man tao kila ka ni Badet asumardeng pay lang iti panagadal na manang. Wan nga rod ading ko, na imbaglaangan ta makauawat matdi ka anakam. Ay, nasingpet kan nanakam ni Badet. Amo na tiriga ti biyag. Iso am awatan na. Kit pagtrabaho na ngay ka no? Ijay matlaang syudad Adda ka no restaurant di antinivi ka agayim na. Ijay ka no ngagtrabaho. Kasta ka di? Una, anusan na pala ti agtrabaho tap na makaurnong. Ket agtuloy tumanan. Sayang mat. Sapay naglaing mat dayjay nga obing. Wan nga rod, masaysayang anak matlaang iti panagsardeng na. Ngumanya ngay nga rod. Sana bali manang. Ituloy nanto. Ni dyan pala kan ti buridok yo ti paggastusan nyo ita. Napay ka dila kay. Rabi ipay laing ang mangririing ka. Bumagon ka man. Apay? Ada ka dilot mo. Awagan man ti anak mo no dalod. Anya? Madingamin ti tagtagainap ko. Apay, lakay. Basta madi ti tagtagainap ko, may papanin ti anak ta. Isu nga awagam, takayat ko akasarita. Ay, sapay awan lod ko. No ka ngamin, iso ti umawawag. Kasta ka di. Ay, hala, ituloy mo nga ti maturog. Siyak matad makaturog ka po itinay tagtagainap ko. Urayak latan nga aglawag, ta siya akong ti mapanaglod. Amuyo ka din nanang. Nagmaditi tagtagainap ko di rabi eh. Awagan nyo man ni Manang Badet. Ta kumustaan tayo. Anya ka di tinatagtagainap mo. Ngamin, oray ni tatang nyo. Kat isumat lang ang tibagbagana. Kasta ka din nanang. Isu nga rod anasapa anapan ijay istor anagload. Ngam awan pa'y mat anagsubli. Urahin tayo latan Kaya't kumata makasarita ni Manang.
Hello, Badet, anak ko. Hello, auntie. Sino da ito eh? Kanaping agsangsangit ka. Siyak ni Vika, auntie. Tigayam ni Badet. Awanan ni Badet, auntie. Anya? Dual daw ngamin na sana simrak iti trabaho na. Di namat ngamin sungsung-batan ti awag ko. Isungay maya kundi ti dagos na. Ngamkas tayo matan tinaganon na. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Tsaka mo no asino tinangaramit iti kastegan ko na. Ngam nasang putakala-mo-lamo. Kan nadigos iti bukod na dara. Anya? Saan? Saan ang pudno dahit na? Saan? Apoy wakas tuloy, anak ko. Una yung tigas na napasamak iti anak ta. Nagsingpat ti anak ta. No, apay ngay naramid na kan kuha na tigas to. Awan konsensya na no asino man ti aday tilikudan napasamak kan kuha na. Isubot lagayam akas jay anag madititagtagain ng mika ni Jan. Tagas to'y magdayam tinapasamak iti anak ta. Awanan ti anak ta. Nagsakit para kanyak ngay na makitag ti kastoy alangan. Ngawanan ti biyag na. Diyos ko. Iti kinaado ti managdaktakas. Apay-pay lang at ti anak ta. Ti nakapasamakan ti kastoy. Apay. Mangan ka na, Manang Cristina. Duan nga daw, adi ka nang nangan. Jak pulos marik na tibisin ko. Ha? Pampanunutak, no niya tinagbasulak iti Diyos. Taapay ngayon tulok na napasamak ti kastoy iti pamilya. Manang, di mo kwestiyonaran ti Diyos. No di ka, ikamang tay kidikan ko na ti amin. Sana maturog ti na Marswa. Amunan o niya tinapasamak. Ken amunan o asino tinangaramid iti kastoy kanwana. Ket isunton ti makamu amang dusa. Malaksid iti dusa na. Itilintag ti tao no bilang matiliw. Diyak mo no kasano nga klunag na ito yan napasamak. Nagsakit. Ken nagdagsan itirik na. Nangro na kanya ngay nana. Nakita mo ka di timpos dahi ti Facebook, bakit? Anya day chay lakay. Nakalalinggad na kiti mapaspasamak. Adaman ka no pinataydan iti syudad. Babae matlang agtutubo. Sinaragda iti silid na. Anya? Ket naging gaita. Saan pa yan natiliw ti suspek? Tunggal adam-adamag ko akastan. Malagip ko ti anak ta. Bakit? No saan napasamakan ko anatikas iti bagbagang. Siguro, nakaturpos matan. Adda kumamot ng trabaho na akas iti arapaap na. Nagrigat alipatan dagiti lagip tinapalabas. Uray mano atawan ti aglabas. Saan lata mapunas iti panunot ko ti anak ta. Sapay na kuma. Tano as sino man ti suspek iti bagbagam a pinatay damanan. Sapay na kuma tamatiliw. Kat ikaro na ikipagbalutan ti naramid na. Sapay la kuma, bakit? Sapay la kuma. Dua atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, nga maging gaita kaslasaan ko payla ang amaaklon tinapasamak iti anak ko.
Nang runa no adda dagiti madamdamag ko akas iti napasamak kenkwana. Nagrigat nga aklunan, nang runa iti biyang ti maysa nga ina akas kanyak. Nagrigat, nagsakit, nagsaem ti mapukawan iti anak. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Agyamanak iti ingkapanang ibinglay iti kapadasam. Pudno asaan ang mailadawan tirik na ti ina ang mapukawan iti anak. Nang runa no saan ang napakadaan ti pasamak. Ikamang tayo nga rod iti Diyos ang namarswa ti amin, ta ison ti makaammo iti napasamak iti anak yo. Alakastan pagayam, Christina, ket pagyamanak manen ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg kadagiti drama tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapo ka ni pagayam tayo Amabel, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Amabel. Taon 2008, idinagamam mo kami kani Daniel. Nagayan ayat kami itilasod ti tallo atawan, sa kaminto nagkalaysa. 2012, idiin pasngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Kabayatan ti panagden nami, nadlaw ko ti kinakirmet, wino kinakuripot ti asawak. Kwarta na laeng ti mabirbirukan na. Nukas jay adumawatak, saludsudan na adagos no pangusarak iti kwarta. No ibagak nga igatang ko kadag iti masapsapol iti uneg ti balay, ibaga na nga isukanon ti gumatang. Gapu iti kastoy nga ugali ti asawak na panunot ko ti agtrabaho. Aginggang ada nangawis kanyak nga agabroad. 8 idin ti tawen ti anak ko. Driver ti van ti asawak. Kanayon ti panagbiyahe na, isu asaan na unay a maasikaso ti anak mi. Pinagyan ko nga rod ti inaudi akabsat ko ije balay mi, tapno adda mga sikaso iti anak ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti ag salaysay. Antipulin, Apay ka di Jonathan. uray din akong itulod kan sukunan iji pagadalan. Kabalak timapan, kan agawid asisyak. Ay, saan ang mabalin Ung tanak ni mami, no saan ka nga itulod kan sukunan? Di ibagbaga Secret talaga ito, auntie. Saan nga rod ang mabalin? Saan mat nga idaw-dawat? Ang kasanon no adada ka sa mapasamak ka. Di syakton ti mapabasol. Saan nga rod? Basta di na kung itulod ita, kan di nakasukunan inton malam. Jonathan, saan kumanatang kan ti ulom? Agtongtong palaklang itibilin ni mami makanyak. Baro akto pa yan. Di ka madanagan, takabaala kong tibagik. O sige,
Ang kasaritak pa'y ni mamim. Iti kasta, di naktuong tan. Wan, basta ibagam ko nga oray din akong itulod. Kan sukunan. Ngamin, kabailakon nga oray si Syaklaan. Kabailak nga orag may saak. Tay tatibagam ka ni mami auntie. Masayat mo ta nakawag ka bakit? Apag iso, aday bagak. Anya day ta, Daniel? Adawan nga ilaklako di barkada. Napintas. Kabarbaro pa ilan day jay. Kumpleto ti papeles na. Katagan ta ko ma. Iti kasta, adamot makuna asan ikwata. Ang amlakan. Adamot ki di basit nga urnong ko bakit? Nayunam langan, iti kasta, maited kun ti down payment. Sayang no ilako da iti sa bale. Mabalin ka no nga oray 3 gibbs ti balance. Imbag no kabailan ta abayadan lakay. Amumot abas iblang ti sweldo dito Hong Kong. Kabalan ta. Basta pag tinulungan ta bakit? Agtipid kami pa lang tapno makaurnong tamanan. Ha? Ala ka din. Umanugot ka din. Iti kasta adan tumutin bukod tavan. Kaya adan tumutin ibibiyahik. Kaya awan ton kabingay ko iti mapasadaak. Bukbukod kunton. Manong Daniel, amang mabalin amang ibati ka iti igatang ko iti pangrabian mi. Kan igatang ko matlangan iti balunan ni Jonathan inton bigat iti pagadalan. Apay na ibusan ayo ti adobo asida tayo iti kalman. Temo kat adupay mo tinabati. At dapay, nabangles mat nga rudan. Ay, kita mahapulin. Diyak kaya't nga damasay sayang amakan diti balay. Sayang ti kwarta ama igat-gatang kadagita. Ha? Kontrolom nga minti ilutom. Di mo unay kaadwen. Tapno sana mabangles. Uwan manong. Adto iti nga gasot. Adupay mo ti bagas, sana ya? Uwan manong. Adupay mat. I-budget mo da ita para itisidain tayo ita. Ken para inton bigat. At dabiyahik ita. Rabi into siguron. Inton agawid ak. Iso si kapela ti makamo dito'y balay. Uwan manong. Dagiti bilin ko di mo liplipatan. Idepen nyo amin asilaw sakbay ang maturog kayo. Ken siguraduin nyo ang naka-unplug amin asaksakan. Saan kayo nga agbabad nga agbuya iti TV? Masapa kayo ang maturog. Ne, adapay klase inton bigat. Uwan manong. Hello mami, kumusta ka ngay? Kumusta ang ti trabaho? Okay lang ang anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo anak ko? Pudno ka di, adi na kan itultulod kan suksukunan ni Antim Aponin, iti pagadalan nyo? Oh yeah! Nakababay ngamin mami. Siyak lang ang titultulod kan suksukunan ta. Katawan dakto pa dagiti kaklasik. Anya? Katwan. Isungin bagak ka ng tipulin na di na kun itultulod kan suksukunan. Okay, ngam kita am ti dalan mo Wan. Nang runa ti panagbalasiw mo. Kita umpay nga umuna dagiti aglabas alugan. Siguradum nga awan lugan sa kanto agbalasiw. Uwan ka di mami. Don't worry. I can manage. Ay na, kailiw ka unay anak ko. Kaano ay ti panagbakasyon mo mami? Mabayag pa'y anak ko. Aywan, ni dadim, si Mangpad ka din. Awan pa'y. Kanayon ang marabyan nga agawid. Adamat tay masapang nga agawid. Ngam jay laban tilinlinisan na. Uwino saan? Kanayon nga agre-prepare. Saan ang matatao dito unag tibalay? Ay, kastamat nga rudya amam. Nalabos, di kinagagat na. Nagagat ang imot. Ha? Apay, di nakakadik-ikan iti kwartam. Mangtad ang masapul nga daramidag. Iba unak pa'y sakbay ngay kanak. Kas kumay iti agsakto. Agtimpla iti kape. Gumatang iti agduduma api sa tilugan iti auto supply. Ay na, ay una yan. Di mo latang suksukwiran di amamwan. Basta saan nakalakit ti akabilan kanungtan. Tungpalam latan no anya ti pangibaunan na kan ka. Basta saan lakit ti adakas.
Wen, mami. Ibagam na ang kanyak no marigatan ka kadagit ipapaaramid na. Ibagam kanyak no ungtan kan kabilan na kawan. Wen, mami. Kumusta kay mo ti panagadal mo? Pulain anak ka. Okay lang, matatang. Exam mi nga rodan into no next week. Iso aday ito madamati pa nag-review. May kitsay-saya atin na. Iti kasta ka makalpas ka iti kursom. Saan nga minabulakbol ti pampanunutam? Ni tatang mat. Saan mat Kan may sa amoyo mat nga da ni Jonathan abambantaya. Ay, why? Kumusta Japap? Kini, agalas 3 say. Anyat oras ti dismissal daya, ta siya kung ti mapanmang sukaon. Urayam latan asumang petatang. Katnudinan kayat nga itulod kan sukunan ni pagadalan. Baro ka nun. Iso akabaulan na kanun ti agmaymay sa asumer ka nagawid. Ay, mabain siguro Sa bagay, baro matkit din ni Jonathan. Ay bili na mata kita na tilugan nga aglabas sakbaya pumalasew. Ado ti mak-aksidente ita. Tatang, isumat ti kanayon ko nga ibagbagakin ko na. Ay kumusta mo ni Daniel? Siyak mararana ang tunggal umayak ditoy. Kanayon nga awan. Ay na, busy nga agman-maneho iti van tatang. Kanayon nga agbiyahe. Isu asaan ang matatao dito'y balayda. Bilibak iti kinagagat ni Daniel. Nagagat ang kuripot mo. Tipidan na kamikit din iti makan. Kan daduma pa'y ang mausar dito'y balayda. Ultimo pa nagusar iti kuryente, tipidan na. Apay adagayam ugali na kasta. Awamot na ibagbaga ni Manang Mau. Ay naamuyo matan ni Manang Mabel tatang. Saan ang matagtagari? Aging ga akabaulan na. Saan mo amang ngagreklamo? Nalabit ngay supay ti may sa ama kagapuno apay ang nag-abroad. Manang Mabel, apay adi mo imbaga nga dagayam kurkuripot to'y asawam manang. No kasta, impakat namanan ti kasta nga ugali na. Katwan mat, ultimo masida, di na kayat nga da masayang. Di na kayat nga da mabangles. Sayang ka no. At apay iti na minsan, agbirok iti naimas amasida, ngam dimat nga rod mangtad iti may gatang. Ay, unak ano dinan aramidan ti kasta kada kayo. Bayam, tanayunak to ti ipaw isko kan kaapang allowance mo. Iti kasta magatang yu ti kayat yu asidaan kini Jonathan. Talaga ka di akas dyan ti ugali ni Manong Daniel, manang? Ay, jak man amo. Adda ngamin takarun na day tatao. Numaminsan, mayat met. Numaminsan, kumaro ti kinaimot na. Anong di mulatan ikaskaso ading ko. Tinapatag saan na kayo apagar-aramidan iti dakas. Saan matkit di manang? Nasingpat mat. Ngam kaslawan bibiyang nakada kami. Basta't isang kadagulit na, kat saan nga agsayang iti makan, agtipid iti kuryente, danom, kanda duma pa yung mausar dito'y kusina. Bayam, taibagaktukan ko na inton ang sarita kami. Ay, saanin manang? Amang ano ibaga na nga agipulpulong nga. Saan? Awan rumbang apagdanagam. Siyak ti makaam mo, ading ko. Agyaman ang angarod no kasta, manang. Saan pa'y kadingay mauawag ni Manang Mau? Pulain? Kaawag na lang, idi kalman tatang. Apay, aday bagayo? Kwa. No, aday bagayo, mabalin tayo mat ngawagan. Mamangan, umadam at trabaho na. Nagbakasyon ka no ti amo na. Isong agmay-may sa laang ijay ni Manang. Mabalin ang makasarita, urean niya nga oras. Kasta? Uwan, tatang. Ay, sige man, awagam. Mangibaga kiti kwarta na. Barang adamay pabulod na. Nay, apay, pangan-anwan nyo kumaitibuludan niyo, tatang. Nasyort, igatang ko kumaitibaka. Sa nabalay, tabayadak tumutlang apaman ama idil ko dagiti baka. Mabit lang nga rod tawagan ta ni Manang Mabel, tatang. Bakit?
Adalote nga ilakla ko da dito asidag ti balay. Kurso na dak ti lokasyon na. Gatangan tan. Lote ko nam, Daniel. Wen, 500 square meters. Ni, nalawa mo ta. Manungay mo ti panangila ko da. Amangan no saan tamad akabaalan lakay. Nalakalang. Kabalan ta day jay. Ininutan ta. Nakasarita kung ti akin ko ka kat imanungot nga oray binulan ta bayadan. Aya? Masaya nga anak ngamin ta napintas da dya lugar. Mabalin apatakdaran iti balay. Kalpasan na, ipaabang tan tumutan. Sabagay, ado itan ti kasta negosyo. Di ang paabang. Naku namon bakit? Binulan tumot nga agawat ka iti kwarta Ay tit kita ang ngarod ana imbag alakay. No nalinis mo't lang ang ti papel na. Wen. Siya kung ti makamoy ti dayta, bakit? Apay, manu atawanan ni Mabel ija abroad, Daniel, anak ko. Agtalo-tawanan ananang. Ngay ka, apay asaan ang nagbakbakasyon ngay. Next year to ka no mga agbakasyon. Ay, kasta. Nabayag gaya mo tikada na ija Hong Kong. Wen. Gusto lang matikaada na ijay. Iti kasta. Makapundar kami mat kadag iti mabalin na pagbiyagan me. Inton bumakit kan lumakay kami. Ay, una. Agtrabaho kayo ng agtrabaho. Kabayatan na napigsa kayo, pay. Ay, gusto kayo nanang. Ay, kumusta ngay mo ti bibiyahe mavan? Napigsa mo lang. Ay, una. Nang runa, no arkila. Ay, kanasaya at agarod no kasta. Agurnong kamat tapno matulong ang mati asawam. Narigat ti biyagi jabal lasiw taaw. Agur-urno nga kamat. Ang basit lang Ngamin, pagtintinulungan mi mat abay bayadan ken Mabel tay loti aginatang may. Mayat matkit day ta nakagatang kayo matanitisan ni Kwayaw. Asino nga'y tinakanagan ni Jay Lutay. Day transferyo ka day ni tinagan niyaw. Unan, conjugal property. Nagan mi adwa ka ni Mabel. Ay kanasaya at matangarod no kasta anak ko. Ala ka agawan nyo ati agurnaw. Tapno adan pagadal ni Jonathan. Apay nga akurang mo to impawit mo, Mabel. Ay, kwa Daniel. Nang tudak namin iji balay. Kasapulan ka nung amin ni tatang ti kwarta. Iso a pinabuludak pa ilaang. Ken ninayunak mat ti allowance ni Pulin. Apa ni nayo ng pailangay kat mangmang tedak mat iti igatang da iti sidanda ni Jonathan? Tangdan ng tidadtuma ang mga aywan iti anak ta. Ay. No kastamot lang gayam ang mabaybayadan ti kapsat mo. Siyak lang ti mga iwan iti anak ta. Total, dakkel mutan. Suruan nan ti aglabakan agluto. Iti kasta, amuna dagiti trabaho dito balay. Daniel, saan mo't nga iti baybayadak ni Pulin? Siyempre, mang tedak mo't iti pangallowance na. Ay, awanan ti adu pa asaw. Ibagam ken ni Pulin ta oray pumanawon dito balay. Siya kon ti makamo ang mga iwan ken ni Jonathan. Daniel. Inton maminsan, di mon ik-ikan ni tatang mo. Ited mo amin kanya kasweldom. Among mat, asaan ta pa nabayadan ti luti aginatang ta. Dakkel pa ti balance ta. Ita, ingkakid din ited ka dakwada ti kwarta mat-mat gadam. Ay, sayang agtipid kamot Nay, apaya nagawid ka ngay Pulain. Ay, jak man amo ka ni manang tatang. Pagamon, tabasta kunanamot nga agawid ak pailaang. Panagkunakot nagapada ka ni manong Daniel. Ngam di na laang maibaga. Anya? Ay. Gusto matkit di Ta makapag-concentrate ak nga review para iti finals mi. Jak ngamin makakonsentrate iti balay da. Kasla ka na yun nakasipsiputan ni manong Daniel. Tatang. Kaslaban bantayan na dagiti garaw ko. Ay, di awanan ti kadwa ni Jonathan. Asino nga yan ti agluto iti kanain kan dagiti balunan na. Kamaalan ni manong Daniel day tatang. Basic. Kan maysa, nanaka man ni Jonathan. Amunan ti aramidan na tatang. Mami, masapul ko ti uniform. Usarak into nagsala kami. May saak ngamin kadagiti na piling ag-perform inton panagbunga. Aya, ay kat nagsaya
Kayaatan no kasta anak ko. Ang kabailam ka di. Ang mga nudi mo mat kabailam ti darang ti init. Sapay adayo ti pagnaunyo. Yaka, mami. Ako pa. Okay nga, Rod. Kat, nangan ka din? Una, mami. Inmay ni Antipulin itay. Inmay inlotwan. Ngam nagawid adagos. Intix ko ngamin ni daddy. Kat kinunana apaawi din. Awan ka di ti assignment mo? Nalpas ko na. Nagpasuro ak ka ni Antipulin itay. Kabayatan ti panagluto na. Kasta ka di? Mami. Ala, maturog ka nga rudan, Juan. Iti kasta, saan ka mapuyatan? Baliwan tanto manan ti agsarita, anak ko. Sige, mami. Ingat ka dita. I love you. Juan, anak ko. Agyaman na. Agan-anad ka kumamat ang kanayon. Nang runa iti ipapan mo iti pagadalan. I love you, Jonathan, anak ko. I love you, mami. Bye. Hello, Mabel. Oh, apay akas lang makaungungat ka, Daniel. Di mo't kunak nga ipauit mo amin kanya kasweldom. Apay nga akurang matento impauit mo. Ay, kat nang ibati akmat iti para kanya. Nang ibati akmat iti gastusat ditoy, no kasya arumwara. Ti ko namkit de. Inik kam manan di kabsat mo. Ken pati mo't tan di nalaing nga amam. Di mo't imbagak adi mo idapaw-pawitan. Apay talaga natangken ti ulom. Daniel, pamilyak mo't ida. Iso apang nga asim, tadinak kumamot paritan amang tad kadakwada. Wala, ngam siyak ti asawam. Iso arumbang lang nga rot asyak ti pawitam. Siyak amin ti pangtadam iti sweldom. Daniel. Maudin da ito, Mabel. No pawitam pa ida maminsan, agsinatan. Daniel. Ulitat, maminsan pa pawitam ti pamilyam. Talagang agsinatan. Nalawag mo't siguro kun kaday ta. Jack amuno anya a klase ti panunot ti adda iti asawa. Imbis asurwan nak nga agbalin an naparabor iti pamilyak, saan tasurwan nak met amangimot iti pamilyak. Banag ajak maaramid, ngamin saan nak akasjay a klase ti tao. Imbes nga agawid kapilitan nga inrinyok manan ti kontratak, gaputa kaslajak payla ang kabailan asangwan ti asawak. Nang runa kat sang kaibagana ti sina. Miss F, maumuma akon iti kasjay nga aramidan ti asawak. No bilang taagsina kami, kasano dagiti na ipundarmi anakanagan kada kami adwa. Miss F, anya nga tatirumbang nga aramidak. Sapay kumata matulungan nak. Tuy pagayam mo, Mabel. Ken ka pagayam, Mabel. Iti maudi apasat tuy surat mo, kasla pagpilpilyan na kan ti asawam. No isuna, wenno ti pamilyam. Banag, asaan kumaarumbang ama pasamak. Panagkunak, kurang kayo laang iti komunikasyon. Ti kasayaatan nga aramidem, agbakasyon ka kat agsarita kayo iti nalapat. Padasan nyo nga ornosan ti amin, bareng saan nga agtungpal iti panagsina. Ngamin, sayang met ti binukalyo a pamilya. Kang runaan a panunutan nyo kat ti anak nyo. No may papanmet kadagiti sanikwa anakanagan kada kayo, mabalin mo ti agpa-advise kadagiti amam mo mga abogado. Ngam sapay la kumata masulbar matlaang ti parikotyo nga agasawa. Alakastan pagayam, Mabel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji, tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag nga aging gaita ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat aklunek a nagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan ti kastoy. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni ti ayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong iyo. Sige, mami. Agawaan niyo, ang mga nipigsana ti tudo. Juan, ala, umuna kayo. Umay kan, Chloe. Wan manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulos ang malipatan? Nang runa nakitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, kan mamatiak nga agbalin ka anaragsak, itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo agdardara man ang tiagong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mga alak itipan nyo. Mami. Oh, adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo mo at mami. Wan nga rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy mga lak iti yelo. Wan mami. Mami, ang tatari ti sbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ken ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka ka di? Uno anya. Awan magkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla, agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka di daytoyan na mapaspasama ka na iti anak ko. Mabit lang, tawagak ti amayo.
Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta ti Riknam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabay-bay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami, Adaak lang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. thank you, mami. Ore dadakil kami. Adda kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ga si bibihagak. Adaak lang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumat tilaglagi pa niyo akana ayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagmanta na ka umay kalawro. Wen, kagapgapok lang inyo si ina. Abay, anyatin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayong ng kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kadakwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta lawro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mo't nga rudno kasta lawro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga doon tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? ijay kanto, mami. Apan ko lang kitain na kiti babarkadak. Ay na, masansan matan ti ruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Amang ano at dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rumba nga pagdanagan nyo. Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak man. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak man. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tagda sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadiyo kumamat ipaidam na ita kanya. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutag lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak gapo iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa kada kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito eh. Iso pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti duang anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic, wan numatawtawin. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kastahat, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Itikas na kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anya pa'y a klase ti therapy dayta. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Vanji, uray manupay deta.
Si sasaganak amang dad. Basta gimbag lang dagiti anak ta. Di mo panunod ng ti kwarta. Siya kung di makamuy ti dayta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin nakabalan niyo. Napunuag impag dagiti anak may. Kumusta ang dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato yun, inyalaan kay tikapim. Agyaman ak, Lauro. May bagam ka rin karagit anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wan, ngam, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo takin kayat amadan day tigas ta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan, matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Ay, Wanji. Numamuan da asyak tigapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan day ta. Yan maysa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwada? Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbalin ka na sayahan kadakwada. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si diranda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, Mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ang tirik nam? Ada ka din nasakit kan ka? Awan mat, Mami. Maladingit anak lang. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, Mami. Patib karam kumati pa kinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkab sa titikas na kasasaan niyo. Wala. Ngam na makikita kayong akas na. Akas na mapukpukawan ako at itikiran ti pakinaka. Mami, tiyak kaya't ang makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Anya ti kaya't yung asawa, Mami. Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y na ito asakit, Mami. Basta, makayugayang sakit pasol. Makakalagdan kami ti kasuya sakit. Dexter, Manong Dexter, saan mo kumasidarin ni Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo lang ay bagakata kami. Dexter, anak. No apay matinggamin. Kasi kapay lang tinagbalin ngay nami. Saan kuman na si ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat? Itikas toy. Manong Dexter. Diyak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaak. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae?
Ngam sigon iti doktor anang taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anayanak. Di ka kumamat ang sawi iti kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Inpatag kayo iti nalablabas pa'y ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, ti makita kayo iti kasta kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo pumangasan? Mami, jakit ti may tulan iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbiyak. Saan kayo amatay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dumgag kayo lang kanyak. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit din tiro, Mami. Kita nyo lang itisaka ko. Tumang. Siko. Ang lalabasit naman. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungo akmat lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawag akong jamayo. Nunas kan nga isubli na kay hospital. Arabidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Itikas na. Ada pamigsam. Mami. Sorry. Pakawanin da. No sinidir kayo gapiti sakit minga kakabsat. Pakawanin da. Gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamik ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agmaliwan ti kasta at tratok ka na kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos kan sakripisyo yo. Saan nagapo ka na kayo? Amang ano nabayag kami na simuko kini Chloe. Kapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang, sa balilat tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid anatal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod, iso na lang tamas asya ng kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita.
Amo makadimila, mangnamnama ak adumtang tumatlaang tigundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak po. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kinkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Gusto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak ga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita anaragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Kan may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami, ngamin, da kayo tinagbalin nga inami. Pudno unay tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ak unay ka da kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nagasatak, ngamin, kas kada kayo ti inted ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Mami! Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanan iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid. Daytoy asakit kat adaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagleteg dagiti saka, tumang kansiko, kanda dumapay asintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangyornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadag iti anak mo. Saan mo met a nagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsyak asaan da kayo abaybay-an ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alapad ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo kenkwana,
Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.